Projetu konstrusaun jardín kosteira iha área tasi-ibun Farol to'o Bairru dos Coqueiros sei hahú iha fulan Outubru tinan ne'e. Governu Timor-Leste liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Boadilai ho Embaixadora Xina Wang Wenli asina akordu ba implementasaun projetu konstrusaun jardín kosteira iha área tasi-ibun husi Farol to'o Praia dos Coqueiros, Dili. No tuir akordu, projetu ne'e sei hahú konstrusaun iha fulan Outubru tinan ne'e. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Boadilai hateten, projetu ne'e nu'udar oferta ida husi governu Xina ba Timor-Leste, hodi hadi'a no moderniza kosteira kapitál nasaun nian. Ami asina ona akordu ida, hanesan finaliza ona akordu ida ne'ebé maka projetu ida-ne'e hahú ona tinan tolu liubá, komesa halo design, inísiu, depois halo survey, ho apoiu tomak husi governu xinés nian, liuhusi orientasaun Sua Exelénsia Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan Primeiru-Ministru rasik, mak tun hamutuk ho tékniku sira hotu-hotu, survey, ho ekipa rua ne'e tun to'o iha tasi-ibun, liuliu husi Farol, embaixada sira to'o mai iha Farol Menara ninian. Iha projetu ida ne'ebé maka oferta, ka ko'alia hanesan grant, husi señora, liuhusi señora embaixadora, ho nia esforsu tomak, ikus mai hetan aprovasaun husi governu sentrál Xina ninian, fó duni projetu ida-ne'e mai, atu ajuda Timor-Leste, ita bolu dehan katak, atu halo mudansa, liuliu iha kosteira, praia ninian, parte kosteira nian, ita bolu inglés karik beautify city. Governante ne'e afirma ekipa tékniku iha ministériu ne'ebé envolve iha projetu ne'e arranka ona ba Beijing, Xina, hodi diskute kona-ba implementasaun projetu ne'e. Horisehik, iha ekipa ida bá ona iha Beijing, kompostu husi Ministériu Planeamentu, Ministériu Finansa, Obras Públikas, ADN, CNA, nune'e mós husi Ministériu Turizmu, Ambiente ho MECAI ninian, hamutuk na'in-ualu, sira mesak tékniku de'it, diretór jerál na'in-tolu, arkitetu na'in-rua, no mós enjeñeiru na'in-rua. Bá tiha ona iha Beijing, para atu servisu hamutuk ho ekipa sira-nia parte, nune'e hanesan ohin rona rasik katak señora embaixadora dehan, sira sei esforsa tomak, para depois hatene hakarak hahú lalais ona projetu ida-ne'e iha tinan ida-ne'e duni, i espera ke projetu ne'e bele kompleta kedas ona iha. Embaixadora Xina iha Timor-Leste hateten, projetu ne'e sei hadi'a paizajen sidade Dili, aleinde ne'e mós kria espasu rekreasaun ba públiku no ajuda prevene erozaun iha tasi-ibun. 基于环境和经济事务协调部以及李发芳副总理本人对东帝汶民众需求、政府规划的了解，那么我们经过评估呢，认为这个项目将会极大地改善帝力的整体形象，对帝力的民众、对东帝汶民众来说，也都是非常好的民生的项目。 项目建成之后呢，我们希望它是能集堤岸保护，那么娱乐休闲为一体的这么一个河岸海堤项目。这个长度呢是2.68公里，覆盖了所有剩余的这个没有整修的这个海堤。 下一步呢，我们将与李发芳副总理以及他领导的各个部门密切合作，确保这个项目尽快开工，尽快完工，在东帝汶担任东盟主席国期间能够及早地亮相。 Konstrusaun ne'e sei okupa naruk kilómetru 2,68, no tuir akordu, projetu ne'e sei termina iha tinan 2028, molok Timor-Leste asume prezidénsia ASEAN nian iha tinan 2029. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.